Khub no na, no yog ib khub uas yog koom ib leej niam ib leej txiv na. Tus nkauj zoo li no, tus nkauj no twb nteg uas nim no uas qe kuv muab tso nrog rau tus lau ntawd ces twb nteg qe na. Tiam sis no no ces zoo li nteg muaj tsib rau lub xwb ces ho tsis nteg lawm. Ces kuv lam muab thaij no rau peb saib ua si. Tus no nws tus nus na, tus uas kuv hais tias xyoo no ces tus no yog tus ntaus uas kuv nyiam tshaj plaws thiab ntaus tau siab tshaj plaws. Ces tus no yog tus muam na, tshuav ib tug thiab. Ua li kuv hais tas los ntawd peb tug nkauj ces muaj ib tug rau kuv tij laug nqa mus Arkansas lawm, ces tshuav ob tug tiam sis mas ib tug uas zoo li ho tsis tau zoo cev npaum li tus no, tsis tau txha thiab cev tsis zoo npaum tus no ces uas muab tso rau hauv cooj lawm. Ces tus no na, tus nkauj no ces uas nws tus nus yog tus no, tus no ntaus haib tas zog, underwing plucker thiab plug uas khawm ntawm qai ntau na, thiab lub underwing los haib kawg nkaus thiab. Ces kab tias round no ces kuv yuav muab tso rau kuv tus lau Jimmy White, rau qhov xyov hnub ib kuv tus lau Jimmy White nrog kuv tus maum Brad laus ncaws pob tawb ces zoo li xyov puas khwv li thiab. Ob hnub no zoo ib nyuag kheev zog tiam sis mas zoo li deeg pauv thiab ces xyov puas yuav nplij tau li thiab. Khuv xim tshaj plaws li. Ces yog hais tias uas kab tias tus maum no mas heev kawg los ib vij saum no xwb ces tej zaum yuav rov nthe qe lawm. Ces kuv yuav muab uas coj los tso rau kuv tus lau uas Jimmy White na. Ces ob tug no yog uas nus muag na. Khuv xim tus no tus brother kawg thaum me luaj li ib hlis, kab tias ob hlis kuv muab kaw rau lub cooj loj ces Mink los ces Mink muab tus ib tug brother tom na. Ces tus ntawd mas ib ho thaum me mas tsis liab npaum tus no thiab ib ho me zog tus no. Ces Mink muab tom lawm ces tshuav tus no xwb. Ces tshuav tib leeg xwb tiam sis mas ntaus kuv ces kuv nyiam kawg nkaus. Tus no ntaus las los haib kawg nkaus na. Qaib kuj tsis loj heev. Nim no nyuam qaib muaj 7 pound 10 xwb, tiam sis ntaus rau kuv ntaus tau kuv nyiam kawg na. Lub uas nkag tis los ntaus muaj chaw txawb chaw rau ho lub khuam ntawm xub pwg ntaus los ntaus haib kawg nkaus. Tus no nrawm kos qhov tseem ceeb. Ces no kuv muab nws thiab nws tus maum los thaij ua ke, tso tseg lwm hnub thiaj li tau saib seb yog hais tias ntaus li tus lau no xwb no ces uas tej zaum txhua txhua cov me nyuam yog tso muaj ib ob tug ntaus tau li tus lau no ces yeej tso ua si los zoo saib thiab na. So cia seb hais tias muab tus lau no coj rov qab mus tod nrog uas tus maum Jimmy White tom ntej los yuav haib na. Ho nim no uas tus maum no los yuav coj mus tso nrog kuv tus lau Jimmy White thiab. Lawv mas ntaus same style, same style uas tsob Jimmy White los yeej nrawm kaus kawg nkaus thiab os. Nim no uas khawm xub pwg los yeej ntaus nraub qaum ntaus haib. Nim no uas ho chaw tis los mus los tsis nrhiav taub hau li os tsob Jimmy White os. Chaw tis los mus ces khawm nkaus nim no sab tid sab tod ces dua rhe xwb os. Ho kuv tus no no mas nws ua ib yam ntawd thiab tiam sis muaj tej lub mas nws tseem los nrhiav taub hau, nkag tis los mus ces nrhiav taub hau ntaus. Tiam sis tsob Jimmy White no mas ntaus nraub qaum heev dua na. Muab hais los ces ntaus nraub qaum yuav luag 100%. Ho kuv tus no no mas ntaus ob qho, ntaus nraub qaum thiab yog lub los dua ntawm xub ntiag ces ntaus qais. Tiam sis tus no qaib tsis tshua loj heev tiam sis ntaus haib kawg nkaus thiab. Las nyiaj tham ma das thiab os, dua rhe rhe dua rhe rhe xwb na. Hnub ib ces muab ntaus niag dawb ces nim no tus dawb mas ho 8 pound tawm lawm ho nws 7 10. ntau 10 nas this tus dawb quaj kiag na. Tus dawb mas koom txiv nrog nws thiab os, tiam sis ho tsis koom niam. Ces tus no niam yog uas Lightning lawm, ho tus dawb mas txiv, niam yog uas tsob uas NC Plucker, tiam sis xyov cas hais tias yog NC Plucker no tiam sis xyov yog tsuas tsoov los ntau tiam ntau tom lawm cas uas nws ho tsis plug lawm. Ces nws ho muaj ib nrab yog kuv cov nkawm nuav thiab ces ntawm ntaus taub hau ntau lawm xwb, nws plug qog lub qog lub xwb. Ces tus no nrawm kaus ces tus no ntaus 10 nas this xwb ces tus ntawd quaj kiag. Hopefully hais tias tus no xyov ib tug rau taw no hle thiab ces uas twb tau ib vij ntau no yuav muaj ob vij no ces seb uas tseg li ib vij ntxiv kom tus rau taw no rov laus kiag tso uas mam muab uas dhia ua si li ib dej 18 los yog 20 los yog tias ob dej 15 kiag seb nws ho play cas. Kuv xav pom thaum nws sab sab kiag lawm ntxuav dej tas dej ob los seb nws ho ntaus li cas, seb nws lub zog puas nyob qhov qub thiab nws puas tseem consistent li thaum uas nws muaj muaj zog. Raws li saib tus no mas ntxim nws muaj stamina tsawv, nim no uas zoo li nws ntaus los nws tsis txawj nkees thiab na yom. Ho ib txhais qaib no mas zoo mus nkaus li stamina tsis tshua zoo ces thaum dej ob dej peb los mus ces zoo li nws lub zog tag lawm. So raws li saib tus no mas zoo li kuj nws lub zog kuj tsis txawj tsuag sai thiab ces cia mas rov qab muab play ib lwm ntxiv seb zoo li cas. Ces nws tus muam yog tus tom no na, koj ntsia ces muaj ntsis zoo ib yam, muaj ntsis khoov pus ib yam, khoov pob ib yam, rau qhov uas tus lau no mas nraum nraub qaum no muaj ntsis sawv siab tsis tsawv. Ces uas tus nkauj tod los ib yam, ces raws li kuv ntsia mas ob tug no thiaj li uas sib yoog, ho nim no uas tus maum uas yau zog tus ntawm no ces uas yau tus nkauj no ces nws ho ceg ntev ntev lawm thiab uas ces ib nyuag me zog ces ntshe tus ntawd ho yoog rhawv rau no cas. Tus no mas tej zaum for sure tus lau no tej zaum nws yoog uas nws niam ib nrab ntau lawm rau qhov ib siab siab rhawv rau ib tsis siab no ho. Tsob uas tus maum uas tus ntawd mas yog lawv nim yuav tom lawv los xwb thiab sub no ces uas wb ho mus yuav ntawm yawg ces nim no tso tau cov nyuam qaib zoo li muaj xa npas nyob hauv. Ces uas ib txhiab siab li no ib tug lau daj wb muab rau yog txawv txiv tiam sis koom leej niam tib leej niam, muab rau kuv yawg dab laug. Tus ntawd mas ib siab siab yam nkaus cov xa npas ntawd na ces tsob noob no ces muaj qaib xa npas nyob hauv lawm. No yog ib khub na ces hopefully tias kuv tus lau Jimmy zoo, ko taw zoo on time los rau breed tus no na, rau qhov tus no tej zaum ib vij ob vij saum no xwb ces pib nthaij qe dua lawm. Tiam sis kuv tus lau Jimmy mas xyov lub ko taw sib ncaws qhov pob tawb ces ko taw puas tas li lawm. My goodness, kuv xim tshaj plaws li los cas tseem tos tuaj pom xwb ces hauv yus qaib ces zaum yuav xwb ces hopefully hais tias tseem breed tau na es kom txhob puas sis li ntawd mas kuv xim kuv tus lau ntawd dhau lawm. Twb cawm tshaj plaws tsis pub kom ua cas li no los tseem los ncaws zoo koj, rau qhov kuv tus lau Jimmy ntawd mas yog lau qaib poj xwb na yom ces nws zoo li tus poj xwb na ces kuv niag poj laus tsis ntshai nws thiab ces los nrog thov qhov tawb ces ua ua ces sib ncaws sib ncaws puas tas li thiab. So tus no, tus no ces yeej for sure hais tias tus no yog future breeder rau lub cooj no lawm. Tsis loj heev thiab tiam sis hopefully hais tias thaum nws ua plaub ob los tej zaum nyaj yuav txog li uas 8 pound tawm lawm thiab rau qhov nws txiv kiag thaum plaub ob yog 7.14, ces plaub peb los ces yog 8.4, ces tam sim no nws twb muaj 7.0 lawm na. Tus qaib kuj tsis siab siab heev kuj tsis qis qis thiab, zoo li nws kuj ok rau nws thiab zoo li thaum muab dhia ib lwm no tas los zoo tus qaib cus thiab ntseg zog ces zoo li nws kuj perfect rau nws qhov height thiab. Tus no na, tus no ces kab tias ob vij saum no ntxiv ces kuv yuav muab coj los dhia ntxiv seb ho ntaus li cas. Ces rau qhov ntawd ces nej yog kuv tus lau cooj lawm na. Tus no for sure lawm. Tus no ces future breeder for this coop. Thaij me me no peb saib xwb.